Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di layar desktop bersama saya Andri Nugraha. Dan video kali ini kita kedatangan sebuah mechanical keyboard, yaitu Tecware Phantom Elite 87 Keys modular mechanical keyboard ya, dan disertai oleh Phantom Shroud, yaitu magnetic top cover untuk mechanical keyboard yang satu ini ya. Seperti apa pembahasannya? Sebelum kita mulai, bagi teman-teman yang belum subscribe channel layar desktop, bisa diklik dulu tombol subscribe-nya dan juga loncengnya sekalian ya, untuk terus support channel ini ke depan agar lebih baik dan lebih berkembang lagi. Oke, langsung aja kita bahas mengenai keyboard yang satu ini. Dari tampilan luar boxnya nampak bahwa keyboard yang satu ini terlihat simple dengan dominasi warna hitam disertai tulisan Phantom Elite 87 Keys, dan juga ada logo Tecware di bagian kiri atasnya. Di bagian luar dari boxnya juga terdapat keterangan switch yang digunakan, yang mana untuk yang kita review kali ini menggunakan switch Gateron Black. Berbicara mengenai switch sendiri, untuk tipe Phantom Elite 87 Keys ini menawarkan beberapa tipe, diantaranya adalah Gateron Blue, Green, Brown, Red, Yellow, dan juga Black yang kita gunakan kali ini. Nah, untuk Gateron Black yang kali ini kita gunakan secara umum memiliki feel yang linear, kemudian noise level yang lebih silent, namun butuh actuation force yang cukup besar. Di luar tipe switch Gateron yang ditawarkan kali ini, juga sebenarnya Tecware menawarkan tipe switch lainnya, yaitu Curve Box ya. Namun setelah saya cek, sepertinya tipe switch ini tidak dijual di Indonesia. Di dalam boxnya sendiri pastinya terdiri dari keyboardnya itu sendiri dengan packing yang cukup berkelas saya rasa, karena keyboardnya ini juga dilindungi oleh semacam plastik yang berukuran seukuran keyboardnya juga. Nah, di luar keyboardnya juga terdapat 4 buah switch cadangan dan juga switch spooler untuk mengganti switch. Sementara untuk keycap spoolernya itu terletak di bagian belakang agar lebih mudah dijangkau tentu saja oleh penggunanya. Secara desain keyboard ini nampak terlihat simple tapi elegan dengan tampilan font yang tidak norak. Di bagian USB-nya juga terdapat penutup yang terintegrasi dengan kabelnya. Nah, ini cukup bagus karena biasanya rata-rata penutupnya itu biasanya terpisah dan kadang-kadang suka hilang kalau kita lupa naruhnya ya. Nah, ini dengan terintegrasi jadi nggak usah khawatir untuk hilang si penutupnya. Untuk bahan yang digunakan sendiri, keycapsnya itu menggunakan plastik ABS, kemudian bagian bodinya juga berbahan plastik, namun ini kelihatannya cukup solid. Sedangkan bagian backplate-nya itu berbahan gunmetal alloy yang cukup solid. Nah, switch dari keyboard ini bisa diganti-ganti dan di custom sesuai dengan keinginan kita. Jadi walaupun kali ini kita pakai Gateron Black misalnya ya, kita juga bisa pakai switch dengan tipe lain dan bisa kita custom juga. Mode RGB pada keyboard ini dapat diatur baik itu dengan tombol fisik di dalam keyboardnya maupun dengan menggunakan software, dan tentu saja banyak pilihan mode RGB yang dapat digunakan ya. Menariknya, untuk keyboard yang satu ini juga terdapat opsi tambahan, yaitu sebuah magnetic top cover yaitu Phantom Shroud, di mana ada pilihan warna putih ataupun hitam, dan yang ada di studio kita kali ini adalah yang berwarna putih, yang mana ketika dipasang menjadikan nuansa yang berbeda dan tampak lebih keren ya tampilan dari keyboardnya setelah menggunakan magnetic top cover ini. Nah, magnetic top covernya ini sendiri dijual terpisah ya dengan harga sekitar Rp149.000 di luar harga keyboardnya. Nah, bagaimana dengan suara dari switch Gateron Black-nya ini ketika kita gunakan untuk mengetik? Nah, suaranya adalah seperti ini.
Ya teman-teman, itulah tadi ya pembahasan kita mengenai mechanical keyboard yang satu ini, yaitu TechWare Phantom Elite 87 Keys. Sebuah keyboard yang saya rasa cukup menarik dengan harga sekitar 800 ribuan ya, tepatnya sekitar 865.000 kalau kita cek di Tokopedia. Dia menawarkan beberapa keunggulan, diantaranya tentu saja adalah switch yang bisa diganti-ganti ya, dan tentu saja switchnya cukup langka juga ya, jadi jarang-jarang sebenarnya yang pakai switch seperti ini ya, seperti yang digunakan oleh keyboard yang satu ini. Jadi menarik ya saya rasa. Dan tentu saja ada hal yang menarik lainnya, yaitu adanya sebuah magnetic top cover yang juga bisa kita pakai, meskipun tentu ini harganya terpisah daripada harga si keyboard yang satu ini. Jadi ada tambahan sekitar 149.000 untuk magnetic top covernya, yang mana kita di sini ada yang warna putih. Jadi kalau dipasangkan ternyata menjadi lebih menarik, lebih bagus lagi tampilannya ya. Jadi ya walaupun tentu harganya kalau ditotalin bisa jadi sejuta lebih sedikit gitu ya, kalau pakai keyboard yang satu ini ditambah dengan magnetic top covernya ini ya. Ya secara umum saya rasa ini cukup menarik ya. Dan bagaimana menurut kalian? Apakah kalian tertarik dengan keyboard yang satu ini atau seperti apa? Kalian bisa tuliskan di kolom komentar ya. Oke, itu aja untuk video kali ini. Mudah-mudahan bisa memberi manfaat buat teman-teman di rumah. Terima kasih teman-teman sudah menonton. Jangan lupa untuk like, share, dan juga subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.